Bienvenidos a este nuevo video. Bueno, como pudieron ver, vamos a quitar esa tapa superior para mirar de qué se trata ese ruido que acaban de escuchar. Bueno, después de haber quitado la tapa, vamos a revisar los piñones, cada uno de los mecanismos. El volante está duro y pues hay que hacer bastante fuerza, pero aquí aparentemente el sistema de lubricación está bien, los piñones tienen buena grasa, pero no hay pues señas de que el problema esté por aquí, por lo menos no es visible. Y por lubricación no es, porque aquí tenemos buena lubricación y toda la máquina se ve bien lubricada. Bueno, efectivamente, después de revisar el volante, encuentro aquí este tornillo, o es un pin o un eje, bueno, como lo quieran llamar, y ese nos controla la parte del remate y el largo de puntada. Ese pin nos controla el remate y el largo de puntada, y está suelto, está salido y está pegando contra el volante, y ese es el ruido que nos está haciendo. Entonces vamos a quitar el volante, vamos a quitarlo por medio de estos dos tornillos con un destornillador de pala. Vamos a soltarlos. Soltamos esos dos tornillos y el tornillo grande que tenemos aquí al lado, este otro tornillo, lo sacamos y vamos a soltar el volante y vamos a mirar qué pasó, si es necesario quitarlo o simplemente se deja ubicar así nomás. Vamos a ver qué nos encontramos aquí con esto. Bueno, de esta manera sale el volante y aquí efectivamente encontramos el tornillo. Este, mire, ya tenía el roce, el desgaste que tenía con el roce del volante. Mire, está tapada la ranura de toda la viruta que salió o que botó del volante. Miren, estaba pegándole aquí por donde va el caucho del devanador. Esperemos que eso no nos afecte el devanador, pero bueno, vamos a mirar qué pasó aquí con este tornillo. Vamos a mirarlo desde aquí a ver qué parte es, en dónde está, por qué se soltó, de dónde lo vamos a sujetar, que es importante saberlo. Bueno, vamos a revisar aquí por la parte de arriba a ver si logramos ver cómo podemos ubicarlo, cómo podemos ajustarlo. La verdad, siempre trabajo con el objetivo de mover lo menos posible la máquina, o sea, dejarla bien arreglada, bien ajustada, pero tratando de desarmar, de mover lo menos posible la máquina. Entonces vamos a revisar. La verdad, por aquí no se logra ver mucho, entonces pues no creo que sea mucho lo que se pueda hacer. Bueno, finalmente tuve que soltar el pin. Este es el pin y vamos a mirar cómo va a ir puesto. Como podemos ver allá hay dos piezas internas y deberían casar, pero la verdad es muy difícil enfrentar los dos agujeros y que se nos mantengan ahí. Entonces toca hacerlo por la parte de atrás para poder visualizar bien, quitando la tapa trasera. Bueno, aquí ya lo tenemos puesto con la tapa, ya habiendo quitado la tapa de atrás, que nos queda muchísimo más fácil para visualizar y para manipular. La idea aquí es poder enfrentar el pin con el agujero de esas dos bielas. Entonces la idea es empujar hacia adentro y tratar de enfrentar ahí las dos piezas. Como podemos ver allí, espérame, yo les ubico mejor para que puedan verlo. Solo nos está casando una nomás, que es la primera, la que está más pegada a la máquina. Esta es la primera que tenemos que enfrentar y ya está. La que nos falta es esta de acá, que es la que les estoy señalando.
Bueno, ya usando las dos manos aquí, ya lo introduje, hice que cazaran las dos bielas que anteriormente les había señalado, que ya están aquí y ya están enfrentadas. Ahora lo que debemos hacer es sostener, hacer que este tornillo nos case en el punto muerto del eje. Como si se pudieron dar cuenta, cuando les mostré el eje tenía una cara plana. Esa cara plana va casada en ese tornillo, entonces como se movió el tornillo después de que se metió, no tenemos como una señal que nos indique en dónde está. Entonces vamos a ir poniéndolo, vamos a ir girándolo y ajustando el tornillo para mirar en qué momento apretamos y soltamos hasta encontrar la cara plana. ¿En qué momento nos damos cuenta que hemos encontrado la cara plana? Pues porque el tornillo va a dar más vueltas, va a girar más porque va a quedar más suelto, y ajustaríamos ahí. Entre tanto, pues toca empezar a girar poco a poco hasta encontrar ese punto. Es importante encontrar ese punto ahí porque ese es el que nos da el ajuste realmente. Por eso inicialmente nos ocurrió este problema, porque por alguna razón ese tornillo se soltó, el pin quedó suelto y se salió, se fue saliendo. Pues eso fue tarea de mucho tiempo. Yo creo que ya llevaba bastantes días trabajando así, y hasta aquí ya llegó a tocar con el eje, con el volante, perdón, y eso fue el ruido fue el que trajo como la señal de que eso había pasado. Entonces miren, aquí ya tenemos el punto, ya nos ajustó más, ahí apretamos y listo. Listo, aquí ya ese es nuestro punto de ajuste de ese pin. Entonces bueno, eso prácticamente era el problema que teníamos. Bueno, nos aseguramos entonces de que nos quede bien en su lugar y bien ajustado nuestro tornillo, y listo. Entonces de esa manera ya nos queda es armar, poner tapas, dejar todo bien ajustado para que no nos queden escapes de aceite, y nada, probar nuestra máquina para verificar que nos haya quedado bien. Listo, entonces ponemos nuestro volante. Ya aquí nos queda libre el volante también, que eso era uno de los síntomas que presentó inicialmente, que además del ruido, pues el volante se puso duro, y ya vimos por qué razón. Entonces nada, ponemos nuestro volante, ponemos nuestras tapas, la tapa trasera, la tapa superior, y probamos la máquina que nos quede perfectamente. Listo. De esta manera queda resuelto nuestro problema, ya aquí nuestra máquina sin presentar más ruidos, después de haber ajustado el pin que teníamos suelto. Entonces ya podemos ver acá nuestra máquina funcionando perfectamente. No olvides suscribirte a nuestro canal, allí en el botoncito en la parte de abajo a tu derecha. Puedes también darle clic ahí en la campanita después de que te suscribas. Y nada, cualquier comentario con muchísimo gusto, recuerda que lo puedes hacer tú mismo.